أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. براين عزيز سيداين برمات دلوان ما بحثا ارسياتا باوه کر امنو هاتین سریاد کا ام چاوه دبه وارث ورثتا وارث وارثیاوه چوانه. وللأم الثلث. دایک سه یک دستینه کنگ اوی سدسو جرح شش یک دستینه. فی الحالین السابقین هر دو حال بریده. یعنی چوا دما زاروک میتی تنبن زاروک کره میتی تنبن جد دو زیادتر خشک و برای میتی تنبن و دمه ثلثه جره. اون ما گوتی وقتی هبن جره سدس هیا. سدس هیا. في الحالين السابقين في الفروض. وجو لها ضيق دبي خوي بهر هي في مسألتي زوج أو زوجة وأبوين ثلث ما بقي بعد الزوج أو الزوجة. اگر دایک به و بابا را یا به زوجت را یا به زوجی را یا به میر را یا به جن را بمینه. فکر دیو بابا را و یک زوجین را بمینه ثلث ما بقیه هیا. ما بقیه چه؟ ما بقیه پشتی فردا زوجه ام پشتی فردا زوجته هیا. ام وب تابلو که ایزاح بکین. ایسال دایک زوجه و نقلب زوجه ره باب ودد عصبه. دایک مگو ثلثا ما بقیه امدنه. پکی نصف یا زوجه ثلث یا دایکه سه و دو مباین هبن. ام سه و دوال هف دو ضرب ددن دکن اصل مسئله خود به شش. اصل مسئله ما ششه. اصل مسئله ما شش ششا نیوی هم ددن زوجه. اگر کو امنهو بهرا دایی که همه سر ثلث های بدینه لازمه هم دو بدینه با بمینه بهرای بمینه یک. لامبال چناک لازمه زلامش پیرکی بهتر بستینه. بیجی نیوی چو ما نیوی ما سه ثلثا ثلث ثلثا سیه چند یکه. ام یکی دن دایی که دو مینش باوره. اگر نه اف و ترچه یعنی و ترچه للذکر مثل حظ الانثیین و پکنه. دفعه ده وده ده دیسا پیرک هیا و جاره دایک دگل پیرک هیا وده ده دگل زلامی بی وده ده دایک دگل پیرک هیا و دیسا باف هیا. ام پیرک چاریه کدنه لورا فرع میت نینن. دایک ام دیسا ثلثا ما بقیه ددنه. ما چه ما با باف باف وده عصبه عصبه ام محضر وده. پکی سه جارا چار ام اصل مسئله خود کن 12 ام چار یک 12 دادن پیرک او سه و دسته مدن نه. اگر ام جوه نهه ثلث ام جوه نهه براده بدنه لازمه ام چارا بدن دایک. یعنی دیرک اگه هم سرحاز بدنه لازمه هم چارا بدنه لورا سه یکا 12 ها چاره. لبره ام بشین جبر فردا زوجیت یا پیرک نه مایه ثلثا نه چنده سه اوش سر سه و ام ششاشی دن باوه ما شش دا باوه بدره. اول وده ده دیسا باف بی دو جاری دایی که لحات. Çimkî rubu'a dozdehê sisê ye, sê ji dozdeha biçe ma neh, sulusa ma beqiye jî sisê ye me da dayikê, ma şeş ew şeş jî me da bavê. Belê. والجد كالأب إلا أن الأب يسقط الإخوة والأخوات. Em hatin meseleyek dî bapîr wek bavê ye lê belê bav wextê wextê xwişk û bira re bimîne xwişk û bira saqit dikin. Bapîr wextê bi xwişk û bira re bimîne dibe hevalê we wek birakê xwe lêk vedikin. Wel ceddu yuqasimuhum. Ced muqasame vara dikin. În kanû li ebeweynî ew li ebin. Ew xwişk û bira eger ji dê û bav û şeqîq bin û eger ji bavê bin. Wel ebû heçke bav e yusqîtu umme nefsihî dayika xwe saqit dikit wela yusqîtihel ceddu ced nika saqit dike lara pîreka wî ye. Wel ebû bab fî zewcin ew zewcetin we ebeweynî an hûn me nihu derbas kir di wê meselê de yeruddul umme mine sulusî îla sulusil baqî. Nayê li sulusa xwe serrast bistîne, me sulusa baqiye daye vêga me derbas kir, wela yerudduhel ceddu ced vî kedê vê bazarê nika bike demekê quweta bavê ji ya bapîr bêhtir e. Ev e bapîr, ev e bira, ev e xwişk, ev e xwişk. Ev e bapîr wek birakê xwe lêk vekirine. Bapîr û bira ev e bû çand serî xwişk û xwişk jî bû şeş, mesela jî şeşan e û me li wan lêk vekirî. Welilceddeti es-sudusu Pîrik şeşyeke distînin. We kezel ceddatu çend pîrik hebe şirîke hebe şeşyekê ne, ne ku em her yekê yekê didin wan. We terisu minhunne ummul ummi we ummahatuha el mudliyatu bi inasin xullasın. Dayika dayikê, dayika dayika dayikê û hay keza wele pîrek. Dayik û dayik û dayik xullas tu zelam nakevin nêva re. Ve ummul eb ve ummahatuha diya bavê, diya bavê û diya we û diya wê û diya wê kezalike ew jî wele ne zelam neket nêve de giha bavê û bî pîrek dîsa çû. Ve keza ummu ebil eb ve ummul ecdad diya bavê bavê û diya wê û diya wê û diya wê diya wê diya wê. Ewil li zelam in û paşê zelam nakevin navbeyna we re. Fewqehu ve ummahatuhunne alel meşhur ve dabituhu dabitê vê meselê, qaîda vê meselê, formîla vê meselê çi ye? Kullu ceddetin edlet bi mahdî înasin çiqa pîreka bi mahdê pîreka ya, sirf pîreka bê bigihê meyîtî, ew zukûrun ve înasin a nexwe zelam bê bigihê zelamî zelam bigihê pîrekî, ew înasin îla zukûrin terîsû dibe waris. Ve men edlet bi zekerîn beyne unseyeynî fela. Pîrika bikeve di navbeyna pîrik heger zelamek bikeve navbeyna du pîreka de em bêjîn diya bavê paşê tu dibêjî diya wî paşê tu dibêjî bavê wî paşê tu dibêjî diya wî te zelamik êxist nêvêre wextê zelamik ket nêvêre hingê ew cedet saqit dibit yanî cedet Bi mehdê înasa an nexwe bi mehdê înasa bikên mehdê zikûra ew zikûr îdlayê bikên bê belce meyitî hingê dibin waris we îlla nabin waris. Em li vê dê bisekinin înşallah heta vîdeokê dî bimînin di xêr û xweşiyê de.